Ari numwong sut gong thugum along lun sut kusong rigi mulom sen nong u. Han front ka sarong sa tunsin lun sut pong. Nam 2024 ka Renjung Prongjung li sa domsim gi khodup nun SKM party nyet front liu ka jung ka. Talok bu SDF party sa ridok un han bu gulon kur thak ren Pawan Kumar Chamling Namjebung un Poklok Kamrang lom apham. Jungpun lom kuti front bu Renjung Prongjung li sa dissolve. Chongjut kur thak lom SKM party sa age plong sumsu. Along lun sut glila liu ka sen nong u. Renjung Prongjung li sa 30 nyet seat pong nong ka 31 seat ge nun SKM party lo du la 60 nyet sa tun ka jung bong chok ngun tho bu nimu. Putbu lavu che kuti kukyok thap sa suknim chong ngun tho bu domsim sa surong counting ring flot shuto nangsin talok bu SDF party seat kat ketap ge nun ge khut tho bu ni gong BJP, Citizen Action Party, Renjung un SRP nun seat kat la ge khut tho bu munin mu. Independent candidate song la apham ngun tho bu ni mu. Domsim gen chok lun sut nangsin ka Renjung Krantikari Morcha SKM party rem 58.19% vote thup tho bu ni gong SDF nun 27.45%, BJP nun 5.22% un Aflik nun 7.83 vote thup khut tho bu ni mu. SKM party sa ridok yang nun gulon kur thak ren Prem Singh Tamang nyet do la liang tho Rinok un Soring Chakung lom afron agyap vote thup lung agi dup nong tho bu ni mu. Pokyung liang de sedam Rinok liang tho ka ren nun athol bu pongpit mat bu ren Somnath Paurel rem 64,440 un Soring Chakung ka tado sa athol bu pongpit ka lat bu SDF sa ren AD Subba rem 69,396 vote nun lungpha mung mu. Nyet do la liang tho ka ren Tamang nun 60,000 len la agyap vote dup khut tho bu ni mu. Gongtuk liang de sa Arithang liang thok sa ren Arun Kumar Upreti nun tado sa athol bu pongpit bu SDF sa ren Ashish Rai rem 69,000 un 79 vote nun lungpham wung mu. Ren Upreti sa kon 75,356 vote wan wung mu. Gongtuk liang de sedam do Shari liang tho lom SDF party sa Tenzing Norbu Lamtha ge tho bu ni mu. Ren hunun tado sa athol bu pongpit SKM party sa gan bu jungpun ren Kunga Nima Ronggup rem 13,340 vote sa afli ka lungpham wung gum. SDF gen chok bu nun 66,430 vote dup nun dup tho bu ni mu. Ren Kunga Nima nun Shari liang tho lom do SKM party sa ticket ka nam 64,069 ka domsim ge nong tho bu gum. Talok bu Renjung SDF party sa thidok yang nu han bu gulon kur thak ren Pawan Kumar Chamling nun nam nyet tika liang tho lom Namchi liang de sedam Poklok Kamrang un Pokyung liang tho lom domsim ka luk tho bu gum. Ren hunun nyet do la liang tho lom apham dup tho dup gat bu ngun wung mu. Poklok Kamrang ka SKM sa ren Bhojraj Rai nun ren Chamling rem 3,063 vote un Namchebung ka SKM sa do ren Raju Basnet nun 62,056 vote nun lungpham wung gum. Nam 1982 Yangthang Gram Panchayat sa thidok sa liu ka domsim ngun ban jungthop ka wan nong bu ren Chamling han front liu ka 1985 ka Renjung Sangram Parishad party sa ticket ka alo ba sa Damthang liang tho lom ge nong tho bu gum. Are tugum 1989 ka la Renjung Sangram Parishad nun un tugum SDF party lom 1994 un 2004 ka Damthang liang tho, 2009 sa domsim ka Poklok Kamrang un Namchi Singgethang lom nam 2014 ka Namchi Singgethang un Ranggang Yangthang un 2019 ka Poklok Kamrang un Namchi Singgethang lom agi dup nong tho bu gum. 69 Prongjung li sa domsim ge bu un afur fungo sa tun ka gulon kur thak sa tho cham nong tho bu ren Chamling nun anam ketap apham dep tiu gat bu gu mu. SDF party sa ticket ka nam 2024 sa domsim tiu nun apham ngun bu kat mu ong du ni mu ren Baichung Bhutia. Namchi liang de sedam Barfong liang tho ka SKM party pongpit bu ren Riksel Dorji Bhutia nun ren hudum 64,346 vote nun lungpham wung mu. Ren Dorji Bhutia rem 69,059 vote un ren Baichung Bhutia rem 64,070 vote thup tho bu ni mu. Gyakar thongplok achok sa han bu captain ren Baichung Bhutia nun May lavo sa che 31 nam 2018 ka al jungthop party Hamro Sikkim Party bongchok nong tho bu gum. Nam 2019 ka Prongjung li domsim un tugum by-election ka la apham dep tiu gat bu Hamro Party Sikkim put bu nam sa November lavo ka SDF ka cho tho bu gu mu. Al bong jok thu bu Citizen Action Party sa lon bu ren Ganesh Rai Pakyung Liangde sedam Chujachin Liangtho un Namji Liangtho sedam Manli Liangtho lom apham ngun thu bu ni mu. Manli Liangtho ka ren hudum SKM party sa ren Nar Bahadur Pradhan nun 64 sa 27 un 43 vote nun lungpham wung gum. Ren Pradhan nun 90 sa 94 un ren Rai nun 33 sa 60 un 41 vote thup wung gum. Chujachin ka SKM sa ren Purna Kumar Gurung age ngun thu bu ni mu. Nam 2024 sa Renjung Prongzum Li Domsim ka apham ngun bu kat mu tonchin a ongdu BJP sa thidok ren Diliram Thapa go mu. Gongtuk sa Upper Burtuk Liangtho ka ren hudum SKM pongpet bu ren New Kala Rai nun 27 sa 50 un 64 vote nun lungpham wung mu. Ren New Rai sa kon 66 sa 23 sa 43 un ren Thapa rem 33 sa 29 un 55 vote thup thu bu ni mu. Nam 2019 ka SDF party sa ongdu sa liu ka Domsim ge bu ren Diliram Thapa tugum BJP party ka cho thu bu ni mu. Lon sut, nungwong sut Gongtuk lom thiu nong ngam bu gum. Renjung Prongzum Li sa tun ka Domsim ka 9146 ongdu song nong ka kuti fli thap ti iu mu song ka fli nun re ge kho dup thu bu ni mu. Are fli do la SKM party sa go mu. Ranggang Yangthang sa ren New Raj Kumari Thapa nun 66 sa 50 un 44 vote thup nun athol ka sa pongpet bu SDF sa ren Mani Kumar Subba rem 11 sa 21 vote nun lungpham wung mu. Nam 2019 ka are do Liangtho lom SDF ongdu sa liu ka Domsim ge bu ren New Thapa tugum BJP party ka cho wung gum un katnyet lawo nahan katap ren New hu SKM party ka cho wung gum. Namchi Singgethang sa ongdu ren New Krishna Kumari Rai nun SDF sa ren Bimal Rai rem 65 sa 32 vote nun lungpham wung mu. Ren New hudum ka 169 sa 99 vote thup thu bu ni mu. Nathang Machong sa ongdu ren New Pamin Rongmit nun 66 sa 60 sa 96 vote thup nun SDF sa Chiring Wongdi Rongkup rem lungpham wung gum. Upper Burtuk sa ren New Kala Rai ge kho dup thu bu ni mu. Domsim tiu shong Afrik party sa ti iu mu ongdu song ka cho thu bu ni mu. Gyakar Minor Congress sa ren New Sunomit Targin, Sumitra Rai, Chiring Pema Bhutia un Ganga Rongmit. BJP lom ren New Pooja Sharma, Aruna Mangar, CAP lom ren New Sumitra Chhetri, Phuri Sherpa un Sanju Rai, un SRP lom Lakshmi Sharma go mu. Counting peyuk un postal ballot pong dep ka EVM un VVPAT yik pong sa afrong surong suknim ka chong wung tugum sealed mat un electronic voting machine pong rem dep tom vote afrong strong room ka thu thom bu ni mu. Ren song ka yu hambu du liuk surong tulo chuchut 5 lom strong room ok wung tugum chuchut 5 lom afrong peyuk tarjing ngun thu bu gum. Putbu April lawo chu 19 thap chong net do la Prongzum Li un Lok Sabha sa seat kat katap sa tun ka ngun thu bu Domsim ka postal ballot pong rem liot nun 89.90% vote ngun thu bu gum. Lok Sabha seat sa afrong lat bu mi sa yak 14 June lawo chong tulo chuchut 9 lom tarjing ngun set ni mu. Jungpun ren Lakshman Prasad Acharya nun Gyakar Domsim Genchok sa May lawo chu 14 thap nam 2019 ka tun ko yik nang sin bong chok thu bu kuti front bu Renjung Prongzum Li sa dissolve mat nong thu bu ni mu. Chongjot kurthak ren Narendra Modi nun Renjung Prongzum Li Domsim 2024 ka thutom sunglut age sa tun ka Renjung Krantikari Morcha rem party nun gulon kurthak rem Prem Singh Tamang rem sumsu fu thu bu ni mu. SKM party sa thidok ren Prem Singh Tamang nun anam sa Prongzum Li sa Domsim sa party sa thutom sunglut age sa tun ka Renjung sa mimong song plong tokshi fu thu bu ni mu. Shujok ka lodola surong sa tunchin lun sut pong. Nam 2024 ka Renjung Prongzum Li sa Domsim ge kho dup nun SKM party net front liu ka jung ka talok bu SDF party sa thidok un han bu gulon kurthak ren Pawan Kumar Chamling Namjebung un Poklok Kamrang lom apham. Jungpun lom kuti front bu Renjung Prongzum Li sa dissolve. Chongjot kurthak lom SKM party sa age plong sumsu. Surong sa lun sut are abido chong mo.